Faidi hingke singtini saimalayano bebagui Biswajit Debormano khorok bwswk tokthari butharlaikha phiaba obunsai swkang kaisa kok obokhe obono Nagorik Suraksha Monch ni simin khoroksa borok romjakha hwnwi abo bobagrabo sakbai thangphai awai khlai sabani bagui chung jotpono khwnakha hwnwi tripuri khorang kha khlaio phiaba kokhe obono tamo bebagui khoroksa siminde jungba video kwbangma no Biswajit Debormano tokthari butharmani mangpli jung nugo ahedeba tamni bagui khoroksa simin rom tei rokhe byang thang abono chini kokhe phaidi jungnai nei leyano bebagui borok khorok bwswk tok khoroksa khorok nei khorok tam khorok brui khorok ba khorok do khorok chini khorok cha khorok chuku tripuri khorangni mangplio bebagui khorok chuku ni mangpli simin no kasao tei bo tongui mano tei kubuni kokle jeng saimanya u khorok chuku ni bisingo khoroksa simin se romjago tei khorok charle byang tei sabo a borok rok aboni bagui chini bubagra pai thangbo abono belai kheno chajakliya. Our pressure is on the state government to arrest more people. Norok nai tongo Tripuri khorang